Gollhang chapang mi gup ho hi Pacific Ocean lailung a hin a-oh den tauvin ahi. Ni akinim in, keh alhan, huipi gopi akithun, twipi akinong lenglung tan ahi. Chuphat in hiche atounau kong chu akileh khup detdet jeng tan ahi. Hiche gollhang chapang ho chun kicha pum le tija pum tah in hiche kong chu tuh theina laila akituh uvin apang hamham jing uvin ahi. Lungdong le kicha tah puma hiche twikhanglen lailunga akilet lele jou nung u ni get chan ni ahin island khat hi ahin mudoh tauvin ahi. Hiche island min chu Eta Island akitin ahi. Vangphat umtah chun hiche chapang gup ho lah a chun akisulem khatcha aumpouvin ahi. Amahon agel dan uva hin rescue team eihuhdoh diu hung diu ahi tin kinem tah in hiche island pam a chun akigol un ni chomkhat chu angah uvin ahi. Hinlah amahon hiche island muna hi lha 15 jen hi phat le nikho hi asuhmang uva hinkho aman diu lam jong hi agel phapouvin ahi. Chule hahsatna tampi ato diu, chule iti kihinso diu ham ti jong hi alungthim uva jong hi agel phah le hel diu ahi. Ahinla hiche gollhang chapang ho chu hiche island sunga chun lha 15 jen hi ana tham tauvin ahi. Hijeh a chu sopi u le naote ho, hiche gollhang chapang ho chu lha 15 jen chu hiche mi umlouna island gam a chu iti tham uva, iti meiko akiti uva, iti neh le chah akihol uva, ipi anei ham ti chu ihet theina diuva chun hiche story hi apatna konin a video vet toh thon ajona gei ana ngai dingin ahung kitem cheh uvin ahi. Chule ka channel a hi athah nahi ahile like, subscribe, share ana bol cheh dingin hung kitem kit uvin ahi. Chule hiche thusim hi nana ngaichai ahile nakhup kang kilou keh jeng mai thei ahi. Ajeh chu tuni kho thusim hin sei diu hi thusim gimnei tah, chule ngainom umtah, Tongan Customary kiti thusim hiding ahi. Athusim hin pat diu hitah jeh in khatvei amaho hi khatvei introduction part chu ana nei u hite. Amaho lah a alen pen pa chu hile Sione Fatava, 16 years. Anina a alen chu hile Stephen. Chule amaho lah a neo pen pa chu hi ahile Tevita kiti pa hi 13 years ahin, ama hi aneo pen ahi. Hiche gollhang chapang ho Saint Andrews Anglican kiti boarding school khat a hin ana kai uvin ahi. Hinlah nikhat hi amaho hin thasetna lentah khat hi anei tauvin ahi. Ajeh chu ihet ma bangin boarding a um ho hi neh phat, don phat, lekha sim phat, ima jouse hi aphat chacha ahi jeh in hiche chu ajou tapouvin akhop lheh jeng tauvin ahi. Hijeh hin sun khat hi akihou khom tauvin hiche boarding a kona chu vadoh ding, muntin gamtin hi chot ding hi ahin gel tauvin ahi. Boat khat hi guh ding, chule hiche kong chu Fiji ahilouleh New Zealand a hi joh ding ti hi amaho lunggel ahi. Chuteng le hiche leiset chung hi amahon chot le ding, explore bol ding hi agel tauvin ahi. Chule aumdan hi amaho hin hiche boat jong chu koiya guh ding ham ti jong hi gontup chetsa ana koi u dan ahitan ahi. Hiche boat chu hi ahile a boarding kom uva um kongtol khat pa hin hiche chapang ho chu ana mitthip ten ji dan hin, hijeh a chun chapang ho jong chun hiche pa chu atup lheh uvin, hijeh a chu a boat chu guh ding ti chu ana gel lhahsa hi kit dan ahitai. Chapang ho hin athil gon u chule akholjin diu dan hi hahsa hi. Chapang ho hin athil gon u ana toh hi ahahsat ding hi ahaipouvin ahi. Hinlah amaho geldol a hin hiche boarding a um sang hin iti hah jongle hiche ithil gon u hi bai jonte ahilouleh nom jonte tin agel uvin ahi. Hiche nilhah lang hung hi phat hin hiche chapang ho jouse chu akihoutoh ma bang un kong kingahna lang chu ajon phei cheh tauvin ahi. Chuphat in hiche boat neipa koma chun phat chomkhat a dingin akilah uvin akitoldoh tauvin ahi. Vangset umtah in hiche chapang ho chu akitoldoh pet na chu koimacha dangin ana mu pouvin ahi. Akipatdoh diu kon a hin mot phabep toh, coconut phabep toh, gas stove akipoh uvin akalsong doh tauvin ahi. Amahon ageldol uva hin ajotna diu lampi hi twikhanglen lah ngen ahi jeh chun nga ho jong hi aneh phei phei ding hitante tin agel uvin ahi. Hijeh a chu amaho hin neh le chah themkhat bou ahin kipoh uvin ahi. Hinlah Akisun lheh vang uvin chapang ahi jeh uvin bolkhel lentah hi ni anei tauvin ahi. Map chule compass hi akipoh diu dol ahin, hinlah amahon ana kipoh tapouvin ahi. Akipat til uvin thil jouse hi ache hoisel nan, hinlah phat le nikho ache ma bangin toset kichat tijat ho jong chu neo neo vin ahin toh pan tauvin ahi. Amaho jong alung agim un, akichauvin atija pan tauvin ahi. Ajeh chu bolkhel lentah anei jeh u ahi. Jan khang kim don lang ahin, kho hung hoimon, huipi khopi hung kithun, twipi hung kinong pan tan ahi. Hiche jan hin amaho kichat tijatna adim behseh jeh un ana imumil tauvin ahi. Boat jong hi twipi khopi chun ahin suse det det jeng tan ahi. Achuphat in David chun kinungle ding tin, hiche boat a main sail chu ahong doh tan ahi. Hinlah hui le go a hat behseh jeh chun hiche apondal ho chu amut se soh tan ahi. Hiche chapang ho chun kilungtoh tah in hiche boat chu control bol tei ding agouvin ahi. Iti kiha bol a boat chu semphat tei ding agot vang uvin, adei dei ja ahei theina diu pa alha ho jouse jong chu asuse soh tan ahi. Ni get sung chu hiche Pacific Ocean lailung a chun atham den tauvin ahi. Neh le chah ding ahin kipoh ho jouse jong chu sot a aneh chai u ahitan ahi. Achuphat in coconut hoh ho a chun twi ho adoh uvin, hitichun adon maimai in akinso maimai jiuvin ahi. Ajeh chu twikhanglen twi hi al jeh in mihem in akidon thei pon ahi. Agil u akil lheh tan, ahile amaho hin nga ho chu mat ding tia nga koi ja akoi jongle la, akoi doh ji pouvin ahi. Adang chah diu dan dan jong chu gagel tem uvin sopite ho, hiche coconut twi, gotwi ho kikhol ji vang uvin adon khop ji pouvin ahi. Ajona ni get atham jou uvin Ita Island kiti khat hi ahin mudoh tauvin ahi. Hiche twipi lah a gambih neocha khat island ahin mumu uva hin, hiti hin agel tauvin ahi. Hiche eiho dinga chance ahi. Hiche lai hi ichan khah kit uva ahile, aban tengle eihon gamlah leiset lah hi imu diu hinam ti jong agel uvin ahi. Hiti ahijeh chun chapang ho chun iti jongle hiche island a chu lut tei ding chu ago tauvin ahi. Ajonan island kom chu agalhung tauvin, hinlah vangset umtah ti ding ham, hiche atounau a boat u chu songpi lentah khat atat khan ase den tan ahi. A boat u asetna pat a konin island chu naicha khat ahitah jeh in, chapang ho chu twi jap them cheh ahijeh un, akijap un island mun chu agalhung tauvin ahi. Chujouvin songko khat hin akichol tauvin ahi. Sioni le Stephen hi amaho lah a dinga hin alen pen ahi hon jeh in leadership chu amani hin ahin la hon tan ahi. Amani hin aloi chapang se chu gamlah thingnoija neh le chah umlouna muna iti kihinso ding ham, iti survive bol ding ham ti ho hil toh puigom toh thun ahin lamkai jing hon tan ahi. Chule alangkhat a hiche lai muna kona chu avadoh theina diuvin rescue team ho hung ding ngah gunset in mi khat jong hi duty apang gunset jing un ahi. Hiche lai mun hahsa gam a kona inlang ajot le thei teina diu hin Pathen koma jong taona anei jing uvin, gamlah thingnoi neh le chah umlouna gam a kinso ding ti abol cheh nana vang uvin, alah uva iti gamlah thingnoija neh le chah umlouna gam a survive iti bol ding ham ti hekha le hel jong aum uvin ahi. Hinlah alah uva Sioni kiti pa hin hiche gamlah thingnoi neh le chah umlouna gam a survive iti bol ding ham ti chu ama hin ahen ahi. Ajeh chu ama hi aneo a pat a kona apa hin ana hilthemsa ahitan ahi. Jan a imut diu teng leu hiti hin thingna ho hi akil behbeh jiuvin, a imu jiuvin ahi. Chule sun ahi teng ahile twi donna ding imacha aumlou jeh a chun amaho hin hitin thing ho hi atuvin, kohom asem un hiche chun twi akiveisah jiuvin adon jiuvin ahi. Hinlah hitia thil abol u hi ni li ni nga cheng ala jing jin ahi. Chule ni thum ni li asuhmang uva hitia hahsatah a abol jongle twi chu adon kham jong um ji pon ahi. Chule hiche cliffs ho hin akaltou jiuvin seabirds ho, twi panga kivei, twi panga vacha leng lele ji ho, seabirds ho hi aman jiuvin, ane jiuvin ahi. Ane u keu hilouvin, athisan u jong chu twi donin adon jiuvin ahi. Hiche ho hi tahsan lel ding ahipoi, ajeh chu atwi jong hi adon khop ji pouvin, dangchah gilkel in amathah un ahi. Hijeh a chun thisan ho jong chu ahom tho lheh jiuvin ahi. Igel le, eiga kihisah jongle lungset umtah ahiuvin ahi. Ahinlah eiho tuin vaset in, i in mun in neh le chah ineuvin twi idon uvin ahi. Hiche adinmun pet u hin amaho hin sasil ho ga gom in aga neh ding jong ahithei lou jeh in amahon sa ho hi abonin asil in ane jiuvin ahi. Hijeh a chun amaho hin mei tidoh tei ding gon hiti hin mei hi asem jing uvin ahi. Hinlah alolhing thei mong mong pouvin ahi. Phat seh le hiti hin amaho hin thing ni hi agot to jing uvin, agot agot jing jiuvin ahi. Ajeh chu hiche teni hi ahung khutdoh a, ahung kon khah teng ahile mei kitidoh ding ti ngaitona jal a kiha bol tah a abol jiu ahi. Hinlah aboldoh thei mong mong pouvin ahi. Amahon la lungmit uvin, mei bou agel tauvin ahi. Mei bou hi ikihinsona thei pen diu ahi tin agel un ahi. Ajeh chu hiche mei beihel a hinkho man hi hiche lai muna chu aboi lheh jengin ahi. Dap jong asah diu ahin, chuteng ahile thilsel aneh jing u jong chu atahsa uvin athoh jou ding ahi. Ajona le atahsa hung lhasam thei ahi jeh in, amaho hin mei chu iti jongle, iti nama jongle tidoh tei ding chu ago jing uvin ahi. Hijeh chun ijat vei alosop vang uvin amahon hiche mei chu semdoh tei ding gon nitin a chun kiha bol tah in, kilungtoh tah in na atong jing uvin ahi. Amaho hi akikhop khomna jiuva kon hin kiseipeh to louvin, hiti hin mun chom cheh in avah le jiuvin, neh le chah ahol le jiuvin, nilhah ahi teng ahile ahung kikhom kit jiuvin ahi. Hiti chun amaho hi genthei tah in hinkho hi amang un akihinso maimai jiuvin ahi. Chule alangkhat a amaho jong adam jing uvin, boina hahsatna, dammo veiset, ahiloule gamsa hang ho a kon jong ahuhdoh jing uvin ahi. Chule amaho kikah lah in jong kitomona neo neo, kinah kisaona hi aum jingin, hinlah amaho kikah in kichamna hi ana um jin, hinkho ana puipui jiuvin ahi. Phat le nikho hung che hung chen, lha 6 hung lhin tan, hiche lha 6 lhin ni hi amaho dingin kipa nikho hung hitan ahi. Ajeh chu alah uva chapang khat chun hiche mei hi ahin got koudoh tan ahi. Lha 6 sung genthei tah a hinkho ahin man sung uva hin, ajona hin, alha 6 channa hin amaho hin kipana lentah, ahiloule galjona lentah khat hi neidan in ahung kigel tauvin ahi. Ajeh chu amahon mei ahin kiti koudoh u hi, tua pat a kona hi amahon sel aneh, sasel aneh ji ho chu samin sa aneh ji diu hitan, adap thoh u jong chu lumthetna hi jan jong imu ji diu dan ahitan ahi. Chule amaho hi mei aum tah jeh a chun ahinkho hi kijop pe dan in jong akigel leu jeng un ahi. Ajeh chu ichan gei mei aum lou chu amaho dinga aboi ahi tadem. Chua pat a chun hiche mei chu athi lou teina dingin amaho chun mi khat penpen hin hiche mei chu duty abol jiuvin ahi. Ajeh chu mei chu hung thi kha hen lang hile amaho hin avela ti kou kit ding chu angapchat le hel u ahi. Hijeh hin thisah louvin, akom avela thing ho chu atih jing uvin, akousah jing uvin ahi. Amaho hin seabirds ho hi niseh in khat le ni akimat un, akigo un, ane jing uvin ahi. Nikhat hi Stephen hi cliffs a chu aga kaldoh a, seabirds ho chu gamat ding tia aga che phei le, vangset umtah hin mun khat hi ahin kichot khel kha tan, potlot chang louvin aleng lhan, anoi lang akitang lhan, akeng hi akisuh bong tan ahi. Akitah lhah pet hin aloi ho hi peng jah jah in akou jing tan ahi. Chule hiche akitah lhahna mun chu hiche lai island a dinga chu cliff sang pen ahi. Aloi hon apen gin chu ajah phat uvin, hiche apen ginna lang chu ahin del soh kei tauvin, ahile Stephen chu ahung mudoh tauvin ahi. Achu phat in avet uleh akeng khat lang chu ana bong tan ahi. Aman jong alel lheh jeng tan, chuin ahin tuh uvin aloi ho se chun ahin kai phei tauvin ahi. Chuin aloi ho sen camp lang ahin pui chun camp a alupsah uvin, molbong molbai chule thingnao lounao hon atumpi un. Hitichun ama chu chomkhat akicholsah tauvin ahi. Chuin aloi le agol dang ho chun Stephen chu avet uleh alungset uvin, akihou uvin, adamthei tah a sa natohsah lou dingin akihousom tauvin ahi. Stephen keng ahung damdoh na dinga chun lha phabep hi ala tan ahi. Hinlah ama jong akeng adamthei set masangin lam ajot pan tan ahi. Ama akiphat lam jeh jong hintin, hinlah langkhat a aloi le gol hon ama iti akimalop vangin aloi le gol dang hon na atohsah mong mong pouvin ahi. Nangin na natoh lou ding ahi. Nang nadamthei set teng le bou natoh ding ahi, atipeh vang uvin ama hi akiphat lam jeh jong hintin, malam jouse a akilop lele jing jin ahi. Hinlah aloi le gol hon alungset un, khat le khat hitin kilungset tah le kingailut tah hin hinkho apu jouvin ahi. Lungset aum mong mong uve, nagolte ho. Aloi le gol cheng kihouna chu ahile, Stephen hi adamthei mong mong teng le bou na itohsah diu ahi, akitiuvin ahi. Chule niseh hin amaho hi akem uva kona chun, hitichun mun chom cheh in explore bol dingin avahle jiuvin ahi. Ajeh chu thil ipi neh thei um ding ham, or vana thei um ding ham, ahilou kihinsona thei ipi um ding ham, ahilouleh potdohna thei lampi ipi um ding ham tin akithekhen jiuvin mun chom cheh in achele jiuvin, jan ahi tengle ahung kikhom soh kit jiuvin ahi. Hitia avahle le jiuva hin amaho hin nikhat hi avahle le nauva hin, hiche island a dinga mun achamlai pentah khat hi ahin mudoh tauvin ahi. Hiche mun a chun inse dihdeh ho, kum phabep masanga mi ana chenna ho ahung tohkha tauvin ahi. Chule hiche lai a chun thil tampi amudoh uvin, hiche lah a chun ahcha henlang muchi chiva ho hijongle ahin mudoh uvin ahi. Jan seh le amaho chun game tobang in akichem jiuvin ahi. Hiche chu ipi ham ti ahile ahcha ho chu amaho chun aman jiuvin ahi. Ajonan ahcha ho chu asim uleh 200 lang ana phatan ahi. Hiche ahcha ho hi amaho hin athat ji pouvin ahi. Thama le in amaho hin neh le chah ding hi angaitopi kit jiuvin ahi. Chule amaho hin hoitah in hiche ahcha ho chu akhoukhah jiuvin ahi. Ajeh chu amaho kinepna hi nikhat le hiche ahcha ho hin ahtui ahin peh diu, hiche ahtui joh chu ineh diu ahi ati jiuvin ahi. Amonga jong amaho hin hitia chu ahcha ho chu ana tha jiuva ahile, atha teng un chule go hi van akinimin nikho ahoimon meibol akai jin ahi. Hiche meibol akai chu amaho dinga aboi lheh jin ahi. Ajeh chu Stephen jong chu meibol kai nikho ahi. Hiche cliff a chu ache le hung kitang lha kha ahi. Hijeh a chu amahon niseh a an akihol jiu ahi jeh a chun, hiche meibol ho akai a van akisuh lou tengle hichu akicha jiuva ahi. Ajeh chu Stephen banga chun kium khante ati jiuvin ahi. Hiche lai muna uma kikhosah chu akhop val tah jeh u chun raft khat hi amahon akisem un. Hiche raft a chun akitol uvin ahile, chomkhat ache jou u hin, hiche a raft chu ahung se kit tan. Tui lah in ahung kikholut in, ahung kijop phei kit in, hiche lai island mama chun aum kit tauvin ahi. Alangkhat a gamla tah geilou lai uva, hiche a raft u asetna amaho hung kile kit thei u chu apha ahi. Ajeh chu hiche gamla tah ache jou nungsang u twikhanglen lailung lah a chun sekha henlang hile thi diu tin ahitan ahi. Phat le nikho achen, kum khat ache tan ahi. Kum khat ahung lhin jou phat in vang amahon hiche lai island a kona hung potdoh dinga chun ginchatna himhim anei tapouvin ahi. Hiche lai island a kona chun kipotdoh inte, tin kinepna neocha anei tapouvin ahi. Chujou phat hin amaho jong kigel lhuhna khat chu ahin nei tauvin ahi. Hiche kigel lhuhnau chu ipi ham ati ahile, eiho hi a itia ivadoh lou diu ahitai, eihuhdoh diu rescue team hi koima hung lou ding ahitai. A itia hiche lai muna hi kikhosah den diu ahitai, tin kingap lhahna khat chu anei tauvin ahi. Hijeh a chun amahon hiche island muna chun permanent shelter akisem uvin, anche louhing ho jong chu akiphu tauvin ahi. Ajeh chu masanga jong chu hiche lai muna hi mihem ana chengin ahi, tin amaho chu akilhamon un, hitichun cheng den dingin akilolha tauvin ahi. Chujou phat in amaho jong toh le tham ho jong ama toh didol chen tohvai akihom pan tauvin ahi. Mi tihpha ding loi, ahcha sasah ding loi, gam a vaikon ding loi jong hi akihomto tauvin ahi. Chule amaho hin exercise jong hi nitin hin abol jing uvin ahi. Ajeh chu agenthei thohnauva kona alhahdah louna diu le thaset louna diuva exercise abol jing u ahi. Nikhat hi hiche le island ho a chu leinoi ho hi akhut lele uva, explore abol lele uva ahile gukang keu khat hi ahin khut doh tauvin ahi. Hiche gukang keu amu uva hin amaho hin agel tauvin ahi. Hiche a gukang keu hi eiho um masanga mihem ho hi genthei hahsat jeh a hitia hi ana thi uva hitante tin lunglhahnan anei tauvin ahi. Achuphat in hiche lai mun a chun amahon song khat hi atung uvin ama geldohna a chun song khat hi atung tauvin ahi. Chujou phat in amaho jong Pathen koma atao uvin, Pathen aganna thei bangin hiche lai mun a kon hin neipui doh loi uvin tin akiphin tauvin ahi. Hitia chapang hon genthei tah a hinkho aman jing lai uva hin Peter Werner kiti mi khat hi adventure ding hin ahung vaikon doh tan ahi. Hiche Peter Werner kiti hi koi ahi khatvei gasei diu hite. Peter Werner hi Arthur Werner chate lah a alhum pen ahi. Hiche Peter Werner apa hi phat khat lai a dinga chu Australia a dinga mi bolthei tah khat ahi ana kiti. Chule mi thanei tah khat ana hin ahi akiti. Hijeh chun ama hin achapa Peter Werner tua hin sei diu, chapang ho huhdoh dinga hung pa hi ahi. Ama jong hi ama tobang hile ti chu apa lungtup chu ana hi in ahi. Hinlah Peter Werner thanopna hi fisherman ahi. Hijeh a chun hiche Peter Werner hi alungtup amolsona dinga chun adventure bol dinga chun ahung vaikon doh tan ahi. Chule ahung vaikon dohna hiche boat min chu ahile Just David akitin ahi. A boat min Just David akiti chu ipi jeh ham ti chu ken jong kahepon ahi. Nanghon nahet uva ahile comment hin sei uvo. 1966 kum ahin ama hi nga man ding ahin mun khat ahin achen ahile ahung kile lang hin hiche Ata Island lah chu ahin hopa tauvin ahi. Hiche island ahin phah phah uva chun a crew member ho chun mihem husa khat island langa kon a chun aga jauvin ahi. Hinlah Peter chun hiche seabirds ho hamgin chu aja u hinte tin agel in ahi. Ajeh chu hiche island a hi koimacha umlou ahi. Hinlah Peter hin ajonan agel in ahile hiche khatvei hi gakinai phei hih un tin nai phei dinga chun ache phei tauvin ahi. Aga nai phei leu chomkhat jouva hin Peter hin hiche meikhu hi ahin mudoh tan ahi. Chuphat hin ama hin mihem aum monge ti hi confirm abol tan ahi. Hinlah ama jong hi miching thei tah khat ahi jeh in photlotna chun island chu anailut pon ahi. Galkang in aga ve thouvin ahi. Ajeh chu hiche island ho a hi mihem, mi neh cannibals ho aum jiuve ti chu athu in ana he jingin ahi. Hijeh chun photna ga nailut ding chu akichauvin ahi. Alangkhat a gasei dingin hiche Peter boat lele hi ahipoi. Ama masangin jong thum le li lang hi hiche island koma chu aga pha jiuvin, hinlah vangset umtah in chapang ho mitmu a konin akitolmang kit ji tauvin ahi. Hinlah hiche nikho hin vangphat umtah in chapang ho lah a khat hin hiche David boat chu ahung mudoh in aloi le gol cheng aseipeh in amaho hi akikou khom un, koupi ding ngaichan apeng pan tauvin ahi. Ajonan twi lah in akikholut soh kei uvin boat chunga chun aga kaldoh soh kei tauvin ahi. Amaho hin Peter chu English pao hin perfect tah in akihoupi tauvin ahi. Keiho hi lha 15 masanga chun hiche boarding a hin kana um uvin, hiche boarding a kona chu hiche boat khat a hi kahung uva, hiche lai mun hi kahung lhun u ahi, tuni chan geiya hi kakiledoh theilou u ahitai, tin asei tauvin ahi. Hinlah Peter in hiche chapang ho thusei chu atahsan pon ahi. Ajeh chu hiche chapang chacha hiuva iti hiche lai island a hi neh ding chah ding imacha um le hila hi 15 months gei hi survive hithei diu ham tin tahsan anei pon ahi. Chujou phat in Peter in kon chu dih mong mong nam ti confirm ga bolna dinga chun hiche Tonga Tapu kiti radio a kona chun aga thot in ahile, hiche message a aga sei chu ahi ahile, pasal chapang mi gup von ki-at lou, chulai island hin kamun, asam u jong asao thei lheh tauvin. Chule amahon asei u khat chu ahi ahile, keiho hi 15 months masanga chu boarding hiche laiya chu kana um uvin, hiche laiya kona chu kahung jamdoh uva tuni chana hi hiche laiya ka-o den u ahi, atiuvin tah hinam tin message aga thot in ahi. Hiche message a ahung kile ding chu, reply ahung ding chu, kinem tah in ahilouleh lungdip alai kidop pumin chapang ho chun angah tauvin ahi. Minute 20 jou ahin, hiche radio chun officer o khat hi ahung ging tan ahi. Hiche nathilmu u chu thil kidang tah ahitan ahi. Ajeh chu mi jousen hiche chapang ho chu athi a kikoi ahitai. Atengle hiche chapang ho lhan jong chu kisem jou soh ahitai, atin ahin tipeh tauvin ahi. Achuphat in Peter Werner chun hiche chapang ho chu ahung vaikondoh nau mun a chun ahin pui tan ahi. Hiche boat chapang hon agohpeh pau Mister pa Tanilia Uhuhilia kitipa hin chapang ho amumu a chun, hiche chapang ho chu aboat asuhseh man tin jail in aban koi tauvin ahi. Alangkhat a boat neipa chun kum khat val jen genthei hahsa aga thoh nau chu ahetpeh pon ahi. Inkoten la athisa mang kimu kit tia kipa diu lutna aman hitia ahung lhun lhun uva kaboat set man tia jail a koi jeng chu alangkhat in hiche Peter Werner aga huhdoh pa, boat a ahin puidoh pa chun avet le na asah in, hijeh a chun aman lungthim khat ahin gel tan ahi. Hiche alunggel chu ahi ahile, hiche lai avaithamna mun u survive akibol nau mun chu documentary bol ding ti agel tan. Chutenga ahile hiche documentary chu abol jou tenga ahile hiche sum amu jat ho jouse chu gop khom a, hiche boat neipa chu pe ding, chuteng chule chapang ho chu jail a kona lhatdoh ding ti chu agel tan ahi. Achuphat in Peter Werner in asei bangin ama jouse chu alolhing in ajonan hiche boat neipa jong chu akihoutoh lhon in sum ho jouse jong chu apen, chapang ho jong alhadoh tauvin, anu le apate ho toh kipah tah le thanom tah in akimuto tauvin ahi. Thusim chan a chun ana ngah tau hite, sopi u le naote ho.